Liday ti Candela. Iti daytoy alamisaan a paralaeng iti dua. Tigiti takyag ko pagpagkaten dati nakadiso ang muging ko. Ket daytoy kandela iti lasod ti ulok. Agsangsangit ket ti luana kas iti naapres nga agos ti karayan. Ama abed iti nagtibno kanta apuy-puyan. Ti kadiapgad ita ti sanaan ko ket ti tamnay ti riknan. Ti agmibiray nga apoy nakalidliday. Ngimayan ninaw na tanaslag aladawam ngag-agkan ti bumigbegga nga sipnge. Dita kasinangok akkawaw at ugaw. Imayak ka di alegleg iti arabii. Wenno leglegak ka di at talaga adumapo iti sininjam nga gan anug-ug nga apoy. Awanen ti sabali ang mangeg ko. Laksid iti apuunayen samit atukar ti banda. Ngem anyan asa itan ti lukib na ayat ko.